Сыктывкарса тепличаясын уджалысьяс дасьтысьӧны пуктысьӧм кежлӧ. Вежон помӧдз кӧсйӧны садитны ставроса да. Медводдза огуречьяс лоасны февраль 20-ӧд лунъясӧ нин, а войвыв помидор кисьмас апрель кежлӧ. Ӧні агрономъяс видзӧны быдтасъяссӧ гагъясысь. Тані эм асланыс лаборатория, кӧні быдтӧны бур гагъясӧс, найӧ кутасны сёйны лёкъяссӧ. Тайӧ бурджык да донтӧмджык химияысь. Весь мир занимается биологией только потому, что насекомые вредные, они привыкают к ядам. И опять же, продукцию надо выпускать чистую, чтобы в ней не накапливалось никаких пестицидов. Поэтому вся мировая тенденция идет в сторону биологической защиты растений. Также и мы выращиваем своих биофагов. Кутшӧм донысь кутасны вузавны войвыв быдтас, оз на тӧдны. Мукӧд регионъясысь вайӧм огурцы вылӧ доныс этшаджык. Татшӧм мытшӧдыс вӧчӧма Комиын бренд улын став вӧчӧм продукциялӧн. Кутшӧм серпасыс республикаын да вермам ог водзсасьны ыджыд вузасянінъяслы, та йылысь петкӧдлам «Детали недели» уджтасын. Матысса пекничаӧ, 8 час рытын. Видзӧдӧй.